Үтүө күнүнэн биһиги бу Дьохсоҕон орто оскуолатын Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан Дьохсоҕон орто оскуолатыгар кэлэн олоробут. Бу биһиги кэллибит Виктория Прокопьевнаҕа технология учуутала баайын международнай ыһыах хүнүнэн проект бар туос тойуга сиэт ситимэ диэн хүнүнэн биһиги оскуолабыт оҕолоро күн аайы куруһуоктарын бириэмэтигэр бу сиэлтэн уонна туостан оһох оҥоһук оҥороллор. Ол күнүнэн биһиэхэ Виктория Прокопьевна билигин туос хайдах хастанарын, сиэли хайдах оҥороллорун эһиэхэ кэпсээн иһитиннэриэҕэ. Виктория Прокопьевна, здравствуйте. Үтүө күнүнэн. Биһиэхэ баҕалыста сырдатаҕын да. Так, оттон биһиги былырыын хаҕалаабыппыт бу туоһунан уонна сиэлинэн үлэлэрбитин былырыын саас уже хаҕалаабыппыт. Инньэ гынан оҕолор буллаҕына хайыыллар былырыыҥҥыттан ыла бу туохха үлэлэһэ сылдьабыт сөп. Туос оҥоһуктарга уонна бу сиэлинэн туоҕу ситии оҥорорго бу саххатарга иһин бу үчүгэй баайы туохтаахпыт. Бу маннык сиэлтэн, бу сиэлтэн, сылгы сиэлиттэн бу курдук үчүгэй баайдык ситии ситии оҥорон оҥорон хаҕалаатылар. Бу манна оҥорбуккут быһыдьар диэ. Холобура, ити маҥаан уонна хара хара өҥнөрүнэн саламабытыгар бунна бу саламабытыгар бу курдук туос туохтары оҥоһуктары оҥорон эмиэ хаҕалаатыбыт. Холобура, бу томторуктар, ыаҕайалар, ону таһынан маннык холобура сылгы силуэта бу курдук. Бу туоһу бу оҥороргутугар туоһу ханнык дьыл кэмигэр хайылларый, хастыылларый? Туоһу буллаана хастыырбытыгар Ким кэм тохтаабы сайын Ханнык эрэ ылыллар бириэмэлээх кэмнээх, ылыллар кэмнээх. Ол курдук була сайын саҕаланыыта ити сэбирдэх хаҥардыы тыллан эрдэҕинэ кыра маннык собо балык тылын саҕа буоллаҕына, ол онно үчүгэйдик хастанар. Ол онно хастаабыппыт буһаас. Ол хастаабыт туоспутунан бу үлэлии сылдьаллар оҕолор. Саҥа сибиэһэй туос холобура маннык тутарга хабарга үчүгэй. Сымнаҕас буолар. Ону кырыйарга даҕаны бу оҕолор кырыйа олороллор диэн. Кырыйалларыгар даҕаны чэпчэки. Онтон бу холобура хайын дуһаас туолбут улахатына Хаппатах дии холоро дии. Бу маны булатын туоҕа хараҥа оҕус сиргэ уҥуохха игин маннык сиэйигэр сииктээх иргэ уруохтаахпыт. Оннук хата хайыыбыт. Храним да Ото элбэх туоһу хайыыбылабыт. Осын быйыл аһа саас тустаабыт. Оҕолору дьатака. Поход игин быыгар игин аха. Онтон буллаҕына Сиэл уонна кутурук холоро уратыта диэн. Биһи бу ситии хатарбытыгар холобура бу саламаҕа аналлаах ситиилэри хатарбытыгар сиэл сүрүннээн сиэлинэн туттабыт. Сиэли курдук тыырабыт, тыыраммыт бу курдук бэлэмниибит сап хатарбытыгар холобура саламабыт сабын хатарбытыгар. Сап хаттылар холобура бу маҥан маҥан өҥнөөҕү уонна бу хара өҥнөөҕү бу дьыл Наша идиота билигин кылаас барда манан дьарыктанар буолла дии билигин иллэҥ кэмнэрэ холобура уһун переменаҕа аһа киирэннэр бу курдук үчүгэйдик бэйэлэрэ хайыыллар сорохтор маннык илиилэринэн даҕаны маннык халҕыы алҕыы хайыыллар бу мантан тыырыллыбыт туохтартан бу сиэлтэн маннык хайыы хайыыллар ылалалар бу курдук тыыра тыырала маннык ылаллар буоллаҕа дии маннык маннык Холобура, соборустуой илиилэринэн иин эмиэ хайыыллар курдук ылынар. Маны халгы-халгы маны баран иһэллэр. Ээ. Бу курдук. Бу бэйэтэ үчүгэй баҕайы маны халҕанар. Бу сууйуллубат кирдээх, кирдээх наоборот үчүгэй. Маннык бэйэтэ бэйэтигэр маны сыстар. Ону бу курдук эрийэллэр. Аны үчүгэй баҕайы бу приспособление. Ээ. Оччо бэйэтэ бу курдук Эриллэн хаалар эриллэр. диye. Бу маны иҥиннэрэрдээх бу. Үчүгэй бэйэтэ эриллэр бу. Салгыы-салгыы баран иһиллэр. Үчүгэй үрдээх судургу баайы, үчүгэй баайы. Бу маны саламаны уже оҥорбуттара бу ааспыкка. Ону бу билин эмиэ хаҥардыы дьэ салҕыыллар үлэлэри. Билигин пока начальнайдар манан хайабап буллахтар дии. Начальнайдар пока маны бу арыы орто сүһүөхтэргэ бу маны Аны улахаттар дии. Улахаттар. Маны таһынан өссө туоска эмиэ ити кыра оҕолору көрдөххө ити выжиганиенан да эмиэ дьарыктаан эрэр эбиккин дии. Ити уолаттарга Ити выжиганиенан дьарыктаммытын эн эмиэ ыраатта дии. Биһиэхэ эмиэ элбэхтэ выставкаҕа кыттыбытын аай дии. Ону буллаана ити основном кыра оҕолорго уолаттар игин буолан сөбүлээн хайыыллар, оонньууллар, хайыыллар. Бу холобура уруокка харысхал игин курдук бу курдук туохтары. Кыра кылаастарга холобура бу харысхал, биэс харахтаах харысхалы бу курдук сүбэ сиэтэннэр онтон хаҕалыыбыт холобура. Кыралар курдук оҥороллор буллаадьы. Уруһуйдаан бараннар бу сиэтэллэр. Антон улахаттар холобура араас Улахаттар була олору баны уже киэргэтэллэр, сиэллииллэр, маны маннык арааны Оҕуруллар инди. Тупсаран биэрэллэр. Ити холобура инди курдук оҥорбуттара бутурар ди. Ити булааха бу эмиэ кыргыттар били сахалыы күҥҥэ диэн сахалыы эмиэ итинник оҥоро сылдьаллар. Холобура кылааһынан игин кыргыттар игин постоянно четвер аайы манна хахалы тохтааххыт диэги. Хаха күнэ диэн бар ди. Анна кылааһынан игин маннык бары тэҥиин тугу тиктен Уже де начальниктар уже хаҕалаатылар, уну бэлэр тикпиттэрин тугаларын четвер аайы кэтэллэр. Кулоннары, дархалары. Дьэ, оҕолор мин эһиттэн эмиэ маннык кыра вопрос ыйытыахпын баҕарабын һэ. Бу билигин тугу кырыйалар оҕону иһэн? Сылгы. Сылгы. Ити туохха ыйанар сылгыный? Сиилгэ. Сиилгэ ыйанар дии. Халамаҕа сиилгэ ыйанар. Аха. Итини билигин кырыйан бараҥҥыт бартын бэйэҕит маны килиэйдээн, тыахтаан оҥорооппат дии. Дьарыктаммыккыт ыраатта да? Ата иһин яққаһыт. Элбэҕи биллэххит көрдөххүт дии. Дьиэҕитигэр игин кыратык ону-маны иннинэн игин бырааттаргытыгар игин көрдөрбүккүт игин дуу? Оттон аха. Бу маннык оҥоһуллар игин диэн примерно дии. Дьэ ол курдук бу биһиги олоҥхобут декадатын чэрчитинэн бу Виктория Петровнаҕа улахан махталбытын тиэрдиэххэ кини наһаа бу проектаах туос тойуга сиэл ситимэ диэн сиэл ситимэ диэн проегын биһиэхэ кэпсээн билиһиннэрбитигэр улахан махтал уонна бу биһиги оҕолорбутугар өссө инники өттүгэр баҕарыаххайын кинилэр үчүгэйдик үөрэнниннэр элбэҕи биллиннэр аны сайыҥҥа буолар сайын кэлиитэ международнай ыһыахтарыгар бэлэм буоллуннар диэммит наһаа махтанабыт. Эйиэхэ бээ махтал.